Вай мехка гурахьа дийнача ела тӀа хьал тохкаш ба Россельхозцентра лабораторе болхлой, юртбоахамашта хьалхашка латтар бехктокхаме декхар долга кхетадеш. Ела тӀа фу хила лазар кхийтта дий, из дӀаде пайда дий хьожаш, малагӀа хьокхам чуэца таро хургья царна, тӀера масех анализ ю лаборанташа. КӀа дар укх наькъа диагностикаш чакхдаьккхар. Цу тохкама балхага хьожаш хилар тха корреспондент. Если земля промёрзла, ждём, пока оттает, отбираем растения, выбираем, промываем корни под струёй. ХӀара шера паччахьалкхен тӀадиллара тӀагӀолла тохкама балхаш кхоачашду Россельхозцентра болхлоша доалахьарча Ӏаьдала предприятешка. АргӀанара дӀабихьа болх бувзабенна ба дӀадийнача Ӏан ялатаца. Цу балха керте латтачар лаьттага хьажара боарам хьаийце, лаборатори дӀабохьийт дӀахо тохкам цига бергболаш. ТӀаккха методаш я ши-ши, разные методаш я, оаха применять деш, донской метод я из, более доступный, ахтовый метод я из. Поле дӀа а дахе, на расстоянии каждые 20-100 метров кхо образец йоаккх оаха в количестве 30 растений. Хьа а яьккхе, тӀаккха лабораторные условиях уж корнеш промыть де, растенеш промыть де, корнеш до конца обрезать де, тӀехьа от узла кущения листьяш обрезать де до 1,5 сантиметров. ТӀаккха мокрой вате, мокрой марлевке из Ӏодул оаха. Через 12 часов при температуре 24-26 градусов из мал-масал хьатӀаэнна тхош тхо из растени. Из более 3 миллиметр растени хьатӀаэнна дале, из дика лоархӀаш да. КӀезига хьатӀаэнна дале, кӀезига могӀа лоархӀаш да из, но жизнеспособность кхы йолаш я цун из. ВаллахӀи, хьатӀаэнна деце, из растени погибший лоархӀ оаха. Россельхозцентра болхлоша кхоачашбер боккха болх ба. Юртбоахама производителаша дехараш дӀадухье центрага шоай лаьттага тохкамаш дергдолаш. ХӀаьта говзанчаша экспертиза яьккха баьлча, нагахьа санна лазар долаш дале, хьалхадоаккх дӀахо болх мишта кхоачашбе беза. Ну, оаха тха Россельхозцентра тхона хӀара шера Ӏаьдало из госзадани хьалу 180 тысяч гектар обследовать де аьнна вай ялаташ. ТӀаккха оаха охватить ду вай еррига республика. Практически 100% вай республика мел йола культураш охватить де, обследовать ду оаха совершенно бесплатно. Цу фуд мел хьож оаха. Сельхозтоваропроизводителаш тхоай ховча дакъа рекомендацеш дел оаха, сигнализационни сообщенеш дел оаха. ТӀаккха оаха дӀабо балха, оаха царга дӀаоал хӀама тӀехьа шоай хӀама организовать ду цар, шоай де дезар тӀехьа мовх тоха езий, пересев е езий, агротехника принять де дезий, шоай хӀама хьаде. Ала доагӀа, укх шера хьокхам дика болга, балхаш кхоачаш мел ду цхьа кхоачам боацар нийсда моттиг гучаяьннаяц. Из хьокхам кхы а лакхагӀа хургболаш, юртбоахамхой фийла хила беза хӀара боахама кулгалхо декхарийла ва ший предприяте лакхача боараме теркам лоаттабе дӀадийнача а, дӀаде дезача ялата. Дзортова Мадина, Исмурзиев Ахьмад, Ажигова Тамила, «Хоамаш ГӀалгӀайче».